Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ, ruac banɛ liŋ ca jɛ lat ɣöö nɛ ca naath ti cop kɛ wäl näk rɛy wec kä South Sudan ɛ do̱r ɛn cuali Mizriya. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi ruac tin kɔn ba nööŋ ɛ thok Nuɛɛr bikɛ cua liŋi ɛ gɔaa. Kä go̱rɛ ji̱n bä bi nyuak bä kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Banɛ ɣöö rɛy lɛr mɛ dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛ kumɛ mɛn te rɛy wec kä North Bahr el Ghazal ɛn ɣöö cɛ tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ca nɛ wäl näk rɛydiɛn kɛnɛ tin ca näk ti dec ni diɔ̱k rɛydiɛn kɛ ni̱ny tɔ̱tɔ̱ kɛ dec ni South Sudan ki SSPDF, South Sudan People Defense Force. Nɛmɛ mi ca lat. Ca lat ɛ ram mi cɔal ɛ William Kulong Pius mi la lääth malä rɛy wec kä North Bahr el Ghazal. Cɛ lat ɛn ɣöö ɛn do̱r ɛ näk naath, cɔal kɛ i̱ Mizriya. Ɛ kɛ naath tin na̱k kɛ South Sudan i̱ da̱ŋ wäl, kɛnɛ dec ni tin kɔn tin rɛydiɛn tin yiëëkiɛn lɔ̱ŋ bä kɛ kɛ kɛɛl. Ca lat ben ɣöö ci Mizriya naath ti kɔ̱kiɛn ti la ji̱ South Sudan bä tin bëë rɛy rɛ̈ɛ̈k kiɛ tin bëë rɛy riɛk ɛmɛn kä Sudan, naath ti cop kɛ bäkɛl ci kɛn kɛ näk bä kä cikɛ kuakiɛn ci kɛn kɛ naŋ kɛ buɔ̱m. Nɔmɔ mi ca lat ɛn wi̱ni ca lat ben ɣöö cikɛ gaat ti cop kɛ bädäk ci kɛn kɛ naŋ ɛ kɛn ɛn do̱r ɛn cɔal kɛ Mizriya. Do̱r ɛn cɔal Mizriya, cɛ rik tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan, ca lɛr ɛmɛ ca jɛ lat, kɛ ɣöö dee jɛ liŋ ɛmɛ daan ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ bi cu go̱r bi nyuak ani ti kɔ̱kiɛn, a jɛ lɛr di yɛn liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ba lɛ jɛ kä lɛr dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal.